Padingka जों tini haina hai Bible porimong khnalainai abo wngkha Rome chapter 14 verse hingke 1 ni simi 12 jera जों khnalaiyano. Oro kok bokhrogo tongo nini takhungno majrata berdi puitorak thaya borok no norok yachakdi haifano bo tamo sasaya abono tisaui bobai tokra tar laidi bebak samungno chawai mano honoi kroksa puitok khlaio puitorak thaya borok bo muihan chaya bebak samungno chanai borok bo muihan chaya a borok no saknaya ta ungthung phiya muihan chaya a borok bebak samung chanai no majrata berthung tamne hunke bo kaitor bai yachakjak tei khoroksani seleng no majra benai nung sabo bo seleng kahamda hamya abo bini nokphangse nayano bo kaham ose ungnai tamne hunke subrai bono kaham khlaiui mano khoroksa salsano bebak salni slai kotor ungjago tei khoroksa ba bebak salno abo haino hai ungjago joto borokno bukha kwrak ungthai a salsano kotor ungjaknai borok bo subraini bagui no kotor ungjago bebak samungno chanai borok bobo subraini bagui no chawo tamni hingke bo a chamungni bagui kaitono hambairao musasik chamung chaya ungnai borok bo subraini bagui no chaya ungo tamni hunke bo kaitono hambairao khoroksa phano sakni bagui simi thangnai bo kwrui thwinai bo kwrui जों kwthang tongkhe subraini bagui no tongo thwikhe bo subraini bagui no thwiyo haikhe kwthang tongui bo thwiwi thangui bo जों subrai no kwthangrokni bo kwthwirokni bo subrai ongna bagui Kristo thwikha haikhe kwthang tongnai bo thwiwi thangui bo जों subraini no kwthangrokni bo kwthwirokni bo subrai ongna bagui Kristo thwikha haikhe thangui bachakha haikhe tamo ongui nung nini takhungno majra ber nungle tamo ongui nungle nini takhungno saknangya ong kaitor bai buj thumjakna bagui जों bebak no nini bwskango ma bachanai elembago hai hinui sao ang kubui se sao jotono ano ma khulumnai jotono ano kaitor hunui ma gosinai hinui subrai sao abo baino जों jotono subraini thani janija kokma sanai kaitoni kokthai khnamani bisingtwi kaitor chini saka hamari khlaithung amen।